Isura ya 91 yitiriwe izuba yahishuriwe Maka igizwe n'imirongo 15. Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Wash-shamsi wa duhaha. Ndahiye izuba n'urumuri rwaryo. Wal-qamari idha talaha. N'ukwezi igihe kurikurikiye. Wan-nahari idha jallaha. N'amanywa igihe agaragaje urumuri rw'izuba. Wal-layli idha yaghshaha. Nijoro igihe riritwikiriye. Was-samaa'i wa ma banaha. N'ikirere ndetse n'uwagihanze. Wal-ardi wa ma tahaha. N'isi n'uwayirambuye. Wa nafsin wa ma sawaha. Na roho n'uwayitunganyije. فألهمها فجورها وتقواها. Hanyuma akayigaragariza ikibi n'icyiza ngo yihitiremo. قد أفلح من زكاها. Mu by'ukuri yaratsinze wa wundi weza roho ye. وقد خاب من دساها. Kandi rwose ari mu gihombo wa wundi watereranye roho yakayirekera mu bibi. كذبت ثمود بطغواها. Abantu ba Samudu bahinyuye intumwa yabo kubera kwigomeka. إذ انبعث أشقاها. Ubwo ubarusha ububi yahagurukanaga ibakwa akajya kwica ingamiya y'imbyeyi. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Nuko intumwa ya Allah Swalehi irababwira iti, muramenye iyo n'ingamiya ya Allah ntimuyigirire nabi kandi ntimuyibuze gushoka. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. Ariko baramuhinyuye ya ngamiya barayica, nuko Nyagasani wabo arabarimbura kubw'icyaha cyabo, ndetse bose abarimbura ku buryo bureshya. ولا يخاف عقباها. Kandi Allah ntatinya ingaruka zabyo.